Nisoenggipa sakantikon changsatai ia Twin Brennerson channel-ona rim·chaksotaia. Da·aloba na·simangna anga abisa sakgni gimae dongenggipanini koborko on·atenga. Jean Guwahati songjinmao Ganeshguri minggipa area-o Rajdhani Masjidni sepangoba sambao abisa brange dongengachim. Uan abigipani bimingkode Imli Marak ine minga, uan bilsi 10 mangni gita ong·aha ine koborko on·ataha. Aro uni nogipako Priseli Marak minga, ua bilsi 8 ong·aha ine koborko man·soenga. Uni ma·gipani bimingko Septina Marak minga aro pagipani bimingde Sengjrang S Sangma ong·a. Uamang abisa indake brange dongengachim, indake uamangni brange dongmitingo Okjulium Snehalaya team-ni manderang uamangko ua Rajdhani Masjidni samba ba sepangoniko Ganeshguri minggipa area-oni naljokataha ine koborko man·soenga. Da·o uamangko Child Welfare Committee-ni gita Dispur Police Station-o missing report-ko on·eaha. Da·o bisongko naljokatgipa Okjulium Snehalaya team-ni manderang bisongko sing·sandiengachim songnok address-rangko, indiba bisong ku·sik Hindi, Assamese dakgiparangko man·jani a·selo aganchakna gita man·jaenga ine koborko bisong watataha. Da·o ia contact number-koba na·simangna on·atenga, ge·gni contact number-ko na·simangni area-ni songni nokni manderang ong·genchim ong·ode ia photo-ko nie nikenba na·simang call ka·emingna talbatde, rongtalbatde call ka·e golpoatna gitaba man·gen. Bon·kamao anga iachi dingtangmancha Assamo kamko ka·enggipa, jatko re·dilenggipa NGO dolrangko mol·molatna gita nangnikenga. Bisongde ku·sik ma·siteljaen daken bisongni chong·motan ia Okjulium Snehalaya team-ni manderangni sing·aniko aganchakna gita man·jaenga. Na·simang ta·rake re·ange bisongko grongeode, na·simang mai songnichim bisongko ta·raken ma·sina gita man·gen. Aro uamangni songni nokni manderangna songko nokko ma·siani ja·manode na·simang ta·rake sokatna gitaba na·simangni dakchakanichi kamko ka·anichi man·gen. Uni gimin na·simang ia Snehalaya team-ni manderangko grongemingna uamang baksa contact ka·e re·angemingna bisongna naljokaniko on·atgenchim ong·ode mitelbegen.